Малашне ятарлӑ маркировка пулмасан атӑ-пушмака сутма чараҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗх утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вӑя кӗрет. Сутуҫӑсем кун пирки мӗн шухӑшланине пӗлме эпир Шупашкарти лавккасене ҫитсе килтӗмӗр. Сӑран пушмак, ҫӳллӗ кӗлӗллӗ атӑ, лаклӑ е ҫӑмӑл туфли – малашне вӗсен пахалӑхӗ пирки иккӗленмелле пулмӗ. Ҫӗнӗ саккунпа килӗшӳллӗн кашни тавар ҫинчех ятарлӑ паллӑ пулмалла. Кашни атӑ-пушмак мӑшӑрӗ ҫине хӑйне евӗрлӗ дата-матрикс код лартаҫҫӗ. Вӑл атӑ-пушмак коробки ҫинче, ярлык ҫинче е тавар ҫинче пулать. Ҫапла вара тавар кӑларакансенчен тавар илекенсем патне мӗнлех тавар ҫитнине курма пултараятпӑр эпир. Тӑкаксемсӗр май килмӗ. Паллӑ лартмалли хатӗрсене пушмак кӑларакансен хӑйсен илмелле пулӗ. Енчен те вӑл пулмасан атӑ-пушмака калӑплакансемпе сутакансене ҫавӑн пекех ӑна турттаракансене штрафлаҫҫӗ. Тавара вара туртса илеҫҫӗ. Ахаль сутуҫӑсен 2000-рен пуҫласа 4000 таран, юридици сӑпачӗсен 5000-рен пуҫласа, пысӑк пӗрлешӳсен вара 50 000-рен пуҫласа 300 000 таран кӑларса памалла пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Рифат Фаткуллин, Вениамин Иванов.